Республикӕйы ныр 5 къуырийы дӕргъы фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Се хсӕн алы кары адӕм дӕр фылдӕр парахат кӕны индиаг штамм. Уый тыххӕй оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды Цӕгат Ирыстоны управленийы разамонӕг Тыбылты Алан. Ӕмбырды амыдта Тускъаты Таймураз, ӕппынӕдзух арӕзт цӕуынц рейдтӕ дӕр. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хӕрӕндӕтты ӕмӕ егъау дуканиты ӕнӕниздзинады домӕнтӕ хъӕуы фӕкарздӕр кӕнын. Фӕтк чи не ххӕст кӕна, уыдонӕн суанг сӕ архайд дӕр бауромын. Медицинон куыстуӕтты уавӕры тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Ӕрыдоны районы рынчындоны бацӕттӕ кодтой 103 бынаты, сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та 30 бынаты. Дарддӕр цӕуы вакцинаци дӕр. Республикӕйы ныридӕгӕн прививкӕ скодтой 111 855 адӕймаджы. Ӕппӕтӕй вакцинаци къаддӕр ацыдысты Кировы районы, скодтой йӕ цӕрджыты 19%. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта стационартӕй кӕй рафыссынц, уыдонӕн вакцинаци ацӕуынӕн хъӕугӕ уавӕртӕ саразын. Районты разамонджыты тыхсын кӕны адӕм зианты ӕмӕ чындзӕхсӕвты бирӕгӕйттӕй кӕй ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй не ххӕст кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай районты рынчындӕтты нӕй цалдӕр хуызы хостӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй республикӕйы ӕвӕрӕны сты. Тускъаты Таймураз хӕстӕгдӕр рӕстӕг бабар кодта баххӕст кӕнын.